Sa. E questo è tutto da Gianni Savanna, abbiamo finito. Abbiamo finito. La cuccia, poi più tardi la cuccia, va bene? Ciao a tutti.